Донбасри 15 ҫын Чӑваш Ене куҫса килнӗ, вӗсенчен ҫиччӗшӗ ачасем. Кун пирки гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ пӗлтерет. Хальлӗхе вӗсем пирӗн пата хӑй тӗллӗн ҫитме пултарнӑ ҫемьесем. Хӑшӗ-пӗрне Лесная сказка санаторине вырнаҫтарнӑ. Вӑл шӑпах эвакуаци линисене вӑхӑтлӑх йышӑнакан пункт. Ыттисем тӑванӗсем патӗнче. Чӑваш Енре Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен пӗтӗмӗшле ултҫӗр ҫынна вырнаҫтарма хатӗр. Пирӗн тӑрӑха куҫса килекенсене вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ, сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, ҫавӑн пекех укҫан тата документсене йӗркене кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнче Донецк халӑх республикинчен килнӗ икӗ ачана, 14 ҫулти Григорий Гилыхпа Любомила Бургелӑна сипленӗ. Вӗсем пирӗн пата кӑрлач уйӑхӗн юлашки кунӗсенчех ҫитнӗ. Горловка ачисем кунта ыркӑмӑллӑх фончӗсем пулӑшнипе реабилитаци тухма пултарнӑ. Вӗсемпе пӗрле килекене те ывӑл-хӗрӗпе юнашар пулма май туса панӑ. Виҫ эрне Григорийпа Любомила сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Реабилитаци курсӗ вӗҫленнӗ хыҫҫӑн вӗсем хӑйсен тӑван ҫӗршывне каялла таврӑнма пулнӑ. Анчах та ҫак паллӑ событисене пула реабилитаци курсне эпир малалла тӑсрӑмӑр. Ун хыҫҫӑн Вара 23-мӗш февралӗнче пуйӑспа хӑй тӗллӗн ҫак ҫемьесен тӑванӗсем пирӗн пата Чӑваш Ене пырса ҫитрӗҫ. Паянхи кун ҫемье пӗрлешнӗ темелле ӗнтӗ. Ҫапла майпа Любомила Бургелӑпа ашшӗ Шупашкарта сипленнӗ хушӑра амӑшӗпе тӑххӑрти Илья Горловкӑра килӗнче пулнӑ. Донбасра юлнӑ кил-йыш хӑй тӗллӗнех Мускав урлӑ Чӑваш Ене килме пултарнӑ. Елена Гилых ывӑлӗпе вара халӗ Воронежа ҫитнӗ хӗрӗшӗн пӑшӑрханать. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем те тӗл пуласса шанаҫҫӗ. Ачисемпе ашшӗ-амӑшне Лесная сказка санаторине вырнаҫтарнӑ. Республикӑра Донбасран куҫса килнӗ ултҫӗр ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсене кӗҫ-вӗҫ кӗтеҫҫӗ. Эвакуациленӗ халӑха 900-е яхӑн волонтер вырӑна ҫитме пулӑшать. Ку ҫынсене йывӑр ситуаци лекнисене эп чун-чӗререн пулӑшасшӑн та ҫавӑнпа кунта волонтер пек килтӗм. Ҫынсен пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Хальлӗхе Бургелӑпа Гелых ҫемйисем эвакуациленисене йышӑнакан пунктра хӑйсем кӑна. Вӗсем ҫывӑх вӑхӑтра кунта пулаҫҫӗ. Ҫапах та тӑван килӗсене часах таврӑнасса ӗмӗтленеҫҫӗ. Республикӑра вӗсене май килнӗ таран пулӑшма хатӗр. Сывлӑхне тӗрӗсленипе пӗрлех документсене йӗркене кӗртме пулать. Ҫавӑн пекех вӗсемшӗн эмел, ӑшӑ тумтир, час пӑсӑлман апат-ҫимӗҫ, ҫӑвӑнмалли-шӑлӑнмалли тата кил-ҫуртра кирлӗ ытти япаласем ытлашши пулмаҫҫӗ. Вӗсене Шупашкарти гуманитари пулӑшӑвӗн центрӗсене килсе пама пулать. Унсӑр пуҫне кашни район-хулара халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен уйрӑмсенче те ыркӑмӑллисене йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗмӗрлере те Донбасран куҫса килнисене мӗн май килнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Кунта кукамӑшӗ тӑватӑ мӑнукне илсе ҫитернӗ. Малашне ачасем Ҫӗмӗрлери шкула тата ача садне ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Хула ҫыннисемпе усламҫӑсем вӗсене диван парнеленӗ, пылак ҫимӗҫпе хӑналанӑ. Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен Чӑваш Ене куҫса килекенсене вырнаҫтарассипе хӗрӳ лини ӗҫлет. Шӑнкӑравсене 122 пӗрлӗхлӗ номерпе йышӑнаҫҫӗ. Килӗсене пӑрахса килекенсене миграципе, ӗҫе, шкула е садике вырнаҫассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Психологи тӗлӗшӗнчен те сӗнӳ-канаш пама хатӗр.